Guys, moi aji bi saman order kura toh moi la saman pongji kena ase de. Toh moi ki la saman order kurise, moi apni khan ke dikhai dibo. Etu para morom para skip nakuri kena sabi de. Sabi, eman bhal ase de. Online order kura ekta best tu ki ase koise koile tu price bi bishi discount ase, aro plus nijor kote thake tate direct ani diye na, bishi labh ase de. Ami khan time te jabo napare tu na dukan te ki ki hoile bi moi khan para phone te para sai kena order kura tu direct ghor te ani dibo. Aro moi khan para ki lage etu sida phone te sai kena select kuri kena order kuri loi na. Etu ekdam best advantage etu ase de. To apni khan bi jodi lagise koile tu nijor para lagia la tu saman tu order kuri kena lobi. To aro saman online te order kura time te manu la deliver first sabo lage, kinika deliver kuri kena ase, aro quality tu kunba tu phone te tu bhal dikhai hoile bi deliver order kura laga tu alag alag thake na. Etu main tu manu la deliver sabo lage, ena kuri kena order kurise koile bhal koi kena apni khan ke etu koi di ase. To moi khuli kena dikhai dibo, to sai sabi de guys. Sabi guys, ekta etu ase de, glove ase de, eman bhal na, eman ahi kena ase. To moi kinika ase lagai kena bi dikhai dibo apni khan ke, sai sabi de. Sabi de, moi lagai kena dikhai dibo. Sabi guys, etu ase. Eni bi ajikali tu winter hoise, etu lagibo na glove tu. To eman comfort ase sabi. Eni kote kote hoile bi lagai kena berabo paribo, aro kam kura time te bi lagabo paribo. Sabi, hat te anda na olabo, etu khan lagai kena kam kurise koile tu. Aro eman comfort ase de, sabi, eman bhal. Sabi, to dukan te kinise koile tu etu, dukan te jaise koile tu etu per piece eni 50, 100 ena tu hobo de. Hoile bi online te loise koile tu olop tu safe ase na. Aro plus ghor te direct ani dibo. Sabi, eman bhal ase de. Etu la partner etu ase, sabi. Moi kiman ase, moi puri kena dikhai dibo, sabi. One, etu para two, aro etu para three, four, aro etu para five. Ekta wala bi sai sabi de, ki ase moi dikhai dibo, five. Etu para six, etu para seven, seven jora, aro eight, eight half, aro eight half kobi. Eight, etu para nine na, aro half wala tu etu para 10, 10 piece anise de, bishi bhal ase de, quality eman top ase. To sai thakibi, ekta wala bi ki ase moi dikhai dibo. Guys, sabi, ekta wala tu socks ase de, eman bhal na. To moi khuli kena bi dikhai dibo, sai thakibi. Kinika la quality ase moi dikhai dibo, sai thakibi de. Guys, sabi, eman bhal quality ase de. Eni bi ajikali tu thanda ahi ase, to sob manu para lagia la saman ase de etu. To comments kuri sabi, apni khan la jaga te etu town hisab te thake, kiman kiman price para bikai na. Apni khan morom para ekta socks te kiman para bikai comments kuribi de. Moi khan la jaga te tu dukan la tu 70, 80 para bika baji kure. Etu la same quality na. Hoile bi moi tu iman para nadibo. Bishi dile bi moi 40 para di dibo. Moi bikabo la ase na etu bi. Etu maiki lote bikabole dibo la ase. Aro glove etu bi apni khan jaga te kiman para bika baji kure etu comments kuribi de. Glove la dam bi kiman ase comments kuribi. Aro socks la dam bi kiman ase comments kuribi. Morom para comments kuribi de. Aro guys, etu nishina moi time time te upload kuri thakibo. To morom para enika la tu upload nakuribi. Kile enika la upload kuri ase na koi kena morom para ena tu comments nakuribi. To sai thakibi, moi etu nishina next vlog te bi ani thakibo. To aji tak apni khan para support kuri thaka tu moi bishi khushi pai ase de koi kena apni khan sob ke viewers ke koi di ase. To sai thakibi, next vlog te bi moi ani thakibo de. So, bye bye. Imani kuribo aji la vlog tu.